Angin kencang dan gelombang tinggi di wilayah pesisir selatan menyebabkan sebuah bagang atau bangkrak nelayan terbawa dan terseret gelombang sehingga hancur dihempas di atas karang-karang pantai Kelapa Warna. Bangkrak ini terlihat dikerubuti oleh nelayan sekitar untuk mencari sesuatu yang memberikan petunjuk apakah ada nelayannya atau tidak. Sejauh ini tidak ada apapun di dalamnya, hanya sisa-sisa kehancuran dari bangkrak tersebut. Bagang atau bangkrak yang terdampar di pantai Kelapa Warna ini menjadi tontonan bagi pengunjung yang sedang berlibur di pantai Kelapa Warna.